Ban sawah jengge duble, ban sawah jengge duble, sah dongka Khatduh trai, sah dongka Khatduh trai. Kajingpyntrei Balang ka Khatduh shua penpoi kasinat ka Balangpyntrei da ka Balang Resbyterian Pynter menhaka ar tarik ulber ar hajar ar pondriu. Laong bakani Kajingpyntrei Balang ka bala isir hemba bala mi kirang ba kilong kmi ki samla ki hebrit rukumju ki balaya pentelun ya ka kam renti lang ban penbiang ha ka bayadai bat kamadan ka bayar ban sup kinong wanjing aseng ban syong. Kajing sirhem ka jongki kala pelong le se yangi ki bayo I bat yo sngow ban penpau ya kajing sukmen ka bakrau ha ba ki khun utrai ki klem man thaj bat luaj ha ka kam ka jong u. Balayo I ruda kajingwan kasinat la klem lut kilum ki them la ipu lut kilenti ki singking ka shnong ka thau yu barakawai bat om tang ka saudong saukun nrei ngila ban ong ru kermen bakan long ru kajingpen khia ya kamen sim bakordor ka bayo thia bat kani kajingwan ka jongka kala longkum kajing kersiu thia kumban chukudawang ne baka KGP sinat pedeng ka baar ka baon salong no shen ha ka Balang Resbyterian Pynter Khatduh Balang Rilum District Khatduh Balang Presbyteri kaban saslang nadu ka Khatduh tarik ulber hadu ka Khatsan tarik ulber ar hajar ar pendriu. Asya ba pinpoy ha ketika sinot nakaliang kajongi kinong lum kubur nila yo ruban lum ya ka history ka Balang Pynter kumta asya ba pintip bat pin uthu a ketika sngi ya ka shnong bat ya ka Balang hila ban pule bat snap shwa ya ka history ka Balang ka ban nakaliang kajongi kinong lum kubur nila tho bat pen I leng ba kani ka channel ka ba on supply no shen hadin kani ka content Adab daburum Jong trai. Frang nang yai, nginang yai chakari utrai, nginang yai chakari utrai, ribat yang bemjublat, ribat yang bemjublat, nginang yai chase. Jong trai nginang yai cha te cha say on cha nong ba kui jong
Imbam jukut long hito yuchi subriu panuble apet imachongaban yoi kaburam kaktin chong me par amen toyang aban shem kane yaka bayorupa bakshar kapirtei kaning bat kipela kaktin ublei chonga kane kaching indam jukut long hito subriu panuble Keslah. Ini kata Hursyaw mah.